Al-Ujbuna, nature immense avec excès de ciel, massive et placide. À mes pieds, ta vieille ville repose. Un temps de retard, une tranquillité d'avance. Tes pavés de basalte monochrome dessinent avec douceur les vagues de ma mélancolie. Alors que les jacarandas explosent en camailleux de bleu, de rose ou de mauve. Dans quelques jours, des pas polyglottes et insouciants fouleront un tapis lavande. Reina dos Mares, tes fragrances ne sont pas celles de tes rivales. Tu as parlé toutes les langues, embrassé toutes les croyances, vigie occidentale, minérale et fluide, convoitée, offensée, bafouée, toujours miraculée. Ville d'éternel départ, te languissant sur ton mouillage, tu as tant cherché à te détacher du continent qui est le tien. Aveuglement irisé, la douche luminescente s'écrase en flaques, brûle tout ce qui peut s'oublier d'un jour sur l'autre. Entre quais immobiles de pierre blanche, échappe de ciel pur, vibrant sur les corps accablés et les esprits frappés d'anomie. Mes plaies cherchent leur assèchement dans ta clarté. Ta mélancolie nationale est une langue de tendresse et d'amour, un besoin de larmes qui ne trouve pas son chemin, un chagrin paisible, sans violence ni éclat. Elle est ciment d'existence que rien ne justifie, mais qui conserve l'espoir de se découvrir un sens, feignant d'ignorer que l'étoffe qui se déroule hors du métier à tisser du temps s'appelle oubli. Les hirondelles dessinent sur l'azur de larges volutes au son joyeux des cloches de São Cristóvão, tintant comme un souvenir ancien. Sous les corsages, les seins défient la pesanteur, intouchables juvéniles, désir ouvrant sur le vide, ou la croyance au pouvoir contagieux de la pleine jeunesse, comme si nous était soudainement rendue la terrifiante maîtrise de notre vertige, quand nous pensions avoir usé nos chemins et cédé nos directions à ceux qui marchent dans nos pas. Soirée de libation généralisée en l'honneur du saint parmi les saints. Les petits chaussons de la capoeira glissent avec agilité sur les parquets fatigués de l'Empire. Radiant de peau, de la vanille à l'ébène, tandis que les chevelures sombres ou dorées virevoltent et s'accrochent dans les sourires et les barbes conquérantes. Parfum d'extase fugace, porté par des flots de sagresse. Par une ultime fulgurance vespérale, la silhouette du pont, toute en dentelle rougeoyante de câbles et poutrelles enchevêtrées, se détache un instant sur la lueur tombante du ponant. Les derniers traits ardents viennent frapper les rétines consentantes et le Christ-oreille devient tache d'ombre dans le couchant. Caïste au saudré à contre-lumière, des remorqueurs de cœur à la dérive tirent sur des bras de mer élongés jusqu'à l'enfance, des tombereaux de souvenirs dégoulinant des collines, pendant que le fleuve indolent charrie des couronnes de fleurs flottant dans le sillage de destins impétueux, disparus par-delà l'horizon. Mon âme divague. Dans l'air flottent les mots des poètes, dont les nymphes du Tage caressent les cheveux mouillés. Les plaintes ululantes des paquebots quittant le port rebondissent à flanc de collines pour venir s'éteindre dans la masse saumâtre, véronaise sur l'anthracite, ombre portée sur l'obscur. Conserver foi dans l'épanchement des vagues, dans l'attrait du vide et la volupté des corps, dans l'innocence des visages et la franchise d'une poignée de main, dans la licence d'un éternel recommencement, avant que tout ne s'éteigne dans le silence de l'astre nocturne suspendu. Satellite généreux, qui jamais ne cesse de dispenser son flot de clarté, amendant l'assombrissement soudain de la cité en voie d'apaisement.
sur la palette liquide tirée par le jusant, transpercée de rayons irradiants, parcourue de soubresauts éoliens, les couleurs glissent et se mêlent, s'épousent et se désagrègent, en une douce et sempiternelle cadence séculaire. Des femmes d'un autre temps, silhouettes sombres, agiles et furtives, princesses indigentes, mères nourricières de conquistadors de l'ordinaire, gravissent des escaliers de pierre pour disparaître au hasard d'une fenêtre surgie de l'ombre, sous des foulards d'humilité noués et serrés. Le barrio alto sonne l'heure à laquelle les jolies fleurs éclosent. Des cabarets aux murs de coquillages s'échappent des mélodies plaintives et les rires de corps égarés qui disent les peines du cœur et la résignation des âmes, tout autant que la soif d'amour et le désir de vivre. Ici, la nuit est reine. Avec force quantique et processions, saintes huiles et confessions, Pâques et carêmes, croix et rosaires, étole et manipule. La multitude implore miséricorde, supplique muette dans l'odeur âcre d'un sacré inextinguible. Sous une certaine lumière, à cette heure du jour finissant, tu n'es plus que réminiscence, navire immobile dont le sillage n'est que le temps éclipsé. Et le poison diffuse, l'hypnose opère, pas plus que nous n'avons su retenir le passé. Nous ne saurions séduire l'avenir. Nos patines ternissent au profit d'une incertaine sérénité. Privées de lune, les heures nocturnes pèsent sur la ville de tout leur poids. Des lanternes de la Rua à Augusta soignent sur les dallages humides. Des halos parcimonieux décuplant dans leur atonie la solitude des derniers passants. Pourtant, au bout de la rue de l'Or, le fleuve est blanc. Miraduro Santa Catarina, désert, gradin vide et kiosques aux volets clos. Un triste roulement, lourd d'humidité marine, occlut l'espace occidental. Au fil des ondes pavées, surgissement d'ombres mouvantes dans les angles morts de ma réflexion. Feindre l'indifférence en un calme excessif, épouser les pentes, épuiser le corps et dresser des remparts vaguement imperméables. Petite fille de croisade, royaume d'abandon aux entrailles tressaillantes de ton cœur, battement sismique, s'élève la rumeur finissante du jour. Bientôt sur chaque aspérité s'étendra l'indulgent duvet de ta nuit tiède. Coups de vent furibond et lames scélérates tiennent le siège de mon esprit titubant. De formidables masses nébuleuses courent au ras de mes tourments. Hominines, infime poignée d'atomes, tant de petitesse sous les éléments, et chercher encore à toucher l'horizon du doigt en un monde dont la patience est taillée pour l'éternité. La masse liquide remonte l'estuaire en rouleau furieux, Adamastor au bras de ma tristesse, indifférent au ciel de cendre. Sur son visage de bronze, une ombre, grimace indulgente. Un souffle aveugle charrie des embruns. Nos lèvres s'assèchent et fendent au sel du grand océan. Par couches successives, chacune plus entêtée que la précédente, le crépuscule a dévalé les toits, dégoûté à fleur de façade. Mais c'est du sol qu'a fini par monter l'épais couvert de la nuit. Enfermant délicatement pierres et bronzes, rues et ruelles, et abandonnant quelle que fût sa physionomie, le jour qui se termine à son inexorable érosion. Depuis des heures, une rogue masse cotonneuse, à la fois lumineuse et grisâtre, décharge ses cataractes. Les chéneaux déglutissent d'abondantes rigoles qui s'écrasent sur balcons, patios et pavés,
en une lancinante symphonie mineure. Bulletin météorologique intérieur, docilement au diapason. Soirée dominicale, Brassadas Flores, la vitraine et ce recueil. Fraîcheur automnale, la cavalcade nébuleuse comme les faibles étoiles naissantes, pour faire place à une pluie suspendue en voile diaphane à des ponts de ciel mort. Ralentir le pas, décharger l'âme, soulager le poids qui pèse sur la remorque, pour ne pas risquer la rupture, quand l'époque choisit, afin de poursuivre sa marche libre d'entrave, de nous abandonner sur le bas-côté pour prendre jouvence. Dimanche de novembre, jour de la Saint-Martin, dans l'odeur des châtaignes grillées, entre voûtes maussades et fleuves taciturnes, rugissent des éclaboussures de gris et de blanc mêlés, dont on ne distingue plus lesquelles s'abîment et quelles autres s'élèvent. De sa noire monture, altier, José domine les flots, épie la lumière, qui, sans nul doute, percera bientôt les cieux. Cheira Beim, Cheira Lisboa.